Bentornati ragazzi a una nuovissima reaction di un nuovo video musicale di Helluva Boss in compagnia di Piper Peppone e Jim Photonic Ciao Perfetto, cominciamo An oath by blood to hold the tome And the starlight passes overhead Fuels all the skills I've honed I am a guardian Watcher of these ancient rites Yet I find myself drawn from that path On those dazzling moonlit nights Let me hold you Keep you close to me I want to hear your voice But dearest I know better now I must give you this choice I can hear you everything you need Or do you want to hear me please Just look my way Just look my way Is there something more that I don't know That you won't say Until we've both grown cold Just say Please stay Look my way This unspoken contract A deed we forged for mutual gain God damn it If that's all this was When you're not here What is this rooted pain I don't care that you're of lower station Or primed to save my dark temptations Why can't you understand? Let me explain And I'm terrified As I cry To make these feelings true What's left for me And my broken heart If I cannot have Ah hanno cambiato Non è più palazzo Unless it's me And no matter what in this world I could give It's not enough To get through the walls You've conjured up to live Is this what you feel? Scorned by a realm That cannot comprehend What you are So I'll grant you This mercy This bind On our souls Needs to End I will try To make amends For making you Means to an end So look my way Please look my way And if there's Something more That I don't know I'll save us both Before we grow old If you'll stay And just say Look my way Ragazzi Ma di che cazzo stiamo parlando? Ma di che cazzo stiamo parlando? Questa sarà una reaction muta Ma perché siamo qua tipo Ragazzi Ma che animazioni fighe sono? Allora Allora Da un punto di vista dell'animazione Scusate No ma forno Però letteralmente Ma stiamo scherzando Se parlavo mi si sentiva la registrazione sotto la canzone Però Eh Io vorrei sapere In quanto Quanto Ci hanno messo per animare Quanto No ma a parte questo Ma che animazioni fluide Bellissimo Ma poi Canzone che L'hanno migliorata Rispetto all'originale Alcune parole le hanno cambiate però Cazzo Allora è una roba non canon Però palesemente Ci saranno delle conseguenze No no è canon È canon Cioè è canon Ci saranno delle conseguenze Ci saranno delle conseguenze nella serie Emma Se non fai un saluto Io ti picchio E' Ginfotonic E' Ginfotonic E' Ginfotonic E' Ginfotonic E' Ginfotonic Porca butta Chiudi la bocca Emma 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 stai zitta Ginfotonic Ginfotonic E' Ginfotonic No Dai hai un sacco di bloopers No no aspetta aspetta Cominciate E' Ginfotonic E' Ginfotonic a